Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti mo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kalinis-linis na pusu nang Maria. Pakaluluan mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Kalinisan a pusu nang Maria. Pakaluluan mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangawala na at pangyakit Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, grasya, ing Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Kalinisan a pusu nang Maria. Pakaluluan mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinisan inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daraun keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria, Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba mi nga paintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalamnan da at lain ngakamtan ing pangaku ra. King uli na nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Oratio Imperata king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu ning kapasalamatan da reng Legion of Mary, Regina Apostolorum, Rosalina Butchu, Agnes Tagura, Malu Pagku, Yolanda Nakpil, Mercy Pineda, Mary Gutierrez, Lilia David, Modesta de los Santos, Marie Quizon. Antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ding karelang pamilya. Antimurin para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Yang de Jesus. Para king kapasalamatan king aldo nang kebaitan Cynthia Soria. Para king quick recovery nang Tiffany Dawn Clagston, Rowena Samia, John Paul Robinson. Antimurin para king kapasalamatan da ri Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carreon, Delia Arceo, Neni Fernandez, Mila Beroy, Paulette Galang, Gloria Matic, Pasing Baraceros, Jess Mercado, Cynthia Rivera, Sharon Malyari. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Ursula Paras Mendoza, Leonor, Noli Senior, Edwin, Francisca, Ursula, June, Irene, Bienvenido, Juanita, Segundina, Javier, Modesta, Gloria, Teotista, Lucrecia, Lita, at Edita. Talakad tamu pu't makiabe tamu king dalit a pamuklat. Bale na pari, bale na ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu, king kayang daya, mewos melinis, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ning kayausan, ya ning dikilan, bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu kaniting kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, king pamagdebosyun tamu king kalinis-linisang pusu nang Maria. King malinis tang pusu, sana ring bawat sakripisyu tamu, ing pamagayunu tamu, mayakit mu king Apung Ginu, at e para karing aliwa, ba tamu mung ipanganyaya. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang memili kang Maria ban maging indu ning anak mu, ibat pa king kamumulan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang sipwak nang Maria keti king yatu, ban meyatbus ya ing tau, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pamangagli na king Anak ning Dios ban matupad ing pangaku na, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Nganang sasabi ning Ginu, daratang na ing aldo a aku ibawi ke ing kayarian nang David a mengaring bale melasak. Larinan ku la ring dalig na at italakad keng pasibayu. Gawan keng pasibayu antimo ing king minuna. Inya makanyan deng salakayan ding memalen na ning Israel, ing mitagan king sakup na ning Edom, at karing sablang bansang meging bandi ku kanitang misan a panaun, nganang sasabi ning Ginu a papalyari kaniti. Nganang magsalita ning Ginu, ding aldo daratang la, potang ding tau e la pa man meyaring tinanam, atin na lang pupupulan, at ding gagawang alak, e ra la ayagad mamunga ring ubas. Magus karing bunduk ing mayumung alak, at taglus iti karing bunduk-bundukan. Ibalik ku la ring kakung memalen karing karelang gabun. Larinan da la ring karelang melasak a siudad, at manuknangan la karin. Mananaman lang ubas at minum lang alak, gawa lang mulahan da, at kanan da ing karelang tenam. Itanam ke ing balen ku king gabun a karela binye ku, at e na la mabagut pasibayu. Ing magsalita ya ing Ginung kekayung Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Ing sasabian ning Ginung Dios kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Karetang tapat keya at karetang e na magbalik karing karelang dewakan. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pagkaluban mu kung pamanalastas, Ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dinatang la kang Jesus ding alagad nang Juan a Maminyag at ngarang mengutang, "Bakit ikami ampon ding Pariseo mag-ayunu? Maralas kaming mag-ayunu. Dapot ding alagad mu, e la bitasang mag-ayunu." Nganang mekibat Jesus, "Malyari la waring lungkut ding kumbidadu king kasal kabang kayari re pa ing lalaking kakasal? Ali na. Dapot e ra ne kayabe ing lalaking kinasal, kanita la pa mu malyaring mag-ayunu. Alang managping bayung tela king laun a imalan uling pamanurung ning bayung tela, mangaigut ya ing laun at lalu yang dagul a gisi. Ala mu namang mibibiling bayung alak king laun a lulanan a gewa king balat animal, uling mangatdas la reti king bayung alak. Pareung mangasayang ing alak at ing lulanan. Bagkus ing bayung alak bibili ra king bayung lulanan a gawa king balat animal. At king makanyan a paralan, parehung magluat ing alak at ing lulanan." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Atin pu kanung mikaluguran i Pedro ampo i Juan. Misan lalakad la king disyerto, maglayag la, magbiyahe la. Oneng disnan no ning matinding danup. Oneng disyerto, ala na ka man pung akua karin, agyang prutas mu man. Ampong, at nanung kawang-kawang danum, ne pu. Sige, maglakad la pa mu rin king disyerto. Anggang nyang manakit lang oasis. At ketang oasis a ita, atin pung moski, ne pu. Nya ngana pu nining Pedro, "Uy, ta," ngana, "malyari katang munta karin, manyawad katang apangan karela, karing kapatad a Muslim," ngana. Nya pekibat na pu nining Juan, "Wa, sige," ngana, "tara." "Pero pamu," nganang Pedro, "kailangan," ngana, "manalili kata lagyu. Magpanggap kata na ikata, Muslim kata," ngana. "Nya ing lagyu ku," ngana, "Muhammad." "O ika," ngana kang Juan, "nanu lagyu mu?" "Ay," nganang Juan, "ali ku, e ku manaliling lagyu," ngana. "Nung pakanan da ku, pakanan da ku. Nung ali, irespetu ku ing karelang desisyun," ngana. Malagwat salita, minta la pin ketang moski. Nyang atsu no kanu karin, selubungan no ning imam, ne pu. At kaybat, anyang atsu na la karin, pepakilala la pin. "Nanu ka lagyu?" ngana ning imam kang Pedro. "Mohammed pu," ngana. "O ika," ngana kening metung. "Juan pu," ngana. Kaya sinabi nang danupan la, at mau lang danum, menyawad lang pamangan at ainum. Ngana pu karing kayabe na nining imam, "O sige," ngana, "dinan ye rugung apangan ampong ainum i Juan." Pakrut i Pedro, "Ot ye ren dinan, ne pu, kabang yang Mohammed ya lagyu." "Kapatad," ngana ning imam kang Pedro, "aintindian mu siguru na atsu ta pa mu rin king panaun na ning Ramadan. Anya e ka pa malyaring mangan," ngana. Uling magayunu la. O yan. Magpapanggap ya kasing Muslim, ne pu. Ita, panaun na pala ning pamag-ayunu ra, panaun na pala ning karelang pamag-fasting, anya pin, e ne pepakan, e ne pepainum. Kaluguran kung kapatad, simpleng kuwentu, pero sasabian na kekatamu, nanu ya talaga ing pamag-ayunu. Ing pamag-ayunu a katula na ning Apung Ginu, o ining sasabian na ning Ebanghelyo kekatamu. Malyari la waring mag-ayunu ngana nung kayabe re pa ing lalaking kakasal. Siyempre, ali la. Uling ing sangkan ning pamag-ayunu, atyu ya pa't kayabe re pa. Mag-ayunu ka ngana potang e mu ne kayabe, midayu ne karela. Pero, e na buring sabian lungkut ka. E na buring sabian manangis ka. Mekad atyu ya itang kapanamdaman keka, pero potang mag-ayunu ka, mitmung tula, mitmung saya me pa mu ring gampanan iting maragul a sakripisyung aiti. Nya ya wari dininan na katang babala ning Ginu keng Ebanghelyo na namang San Mateo, e ka mangabit uling ngana, e na ka manyulud pang saku potang mag-ayunu ka, e na ka magluklukan pa keng abu, uling yan, yan para keng mung akakit na ning tau, ne pu. Nune potang mag-ayunu ka, mitmung tula, mitmung saya mung gawan iti. Uling ngana ning Ginu king Ebanghelyo nang San Juan, e wari, na ing tula ku, tula yu, at ing tula yu maging ganap, ne pu. O iti mumuna nang hamun kekatamu, that when we do our sacrifices, potang mag-ayunu tamu, gawan tamung mitmung tula, mitmung saya. Aliwa itang, ay, kanyaman pang matudtud neng per Saturday ngeni. Manaya ya ing paring mataba, ngana siguru. Tang balamu nakabayat bitis munta king pisamban. Aro, aliwa ya ing katula na ning Apung Ginu, nune mitmung tula, mitmung saya mung gampanan ing kekang pamagsakripisyu. At ing kadua, yapin itang abanggit ku ne nandin, e ya for your eyes only, para kareng tau, nune for His eyes only, para kenyang Apung Ginu. Karya mu mu pakit ngana. E mu na kailangan pang ipagparangalan, ipaningaya ing kekang gagawan a sakripisyu. Uling ini, e naman dapat pa mung papakit karela, ana pin for His eyes only. At the end of the day, ikayu ngan adua makibalu, ikayu mu ngan adua. Nung nanu ing depatan mu, katula na. Ngana pin e wari potang mayayakit karing aliwa, potang ababalu na ning kailing gamat, ing gewa na ning wanan mung gamat, mababawas itang esensya na nitang gagawan mu. O ini ing hamun na ning Ginu kekatamu king pamag-ayunu. Ating metung a maragul na namang paganaka ning Dios kekatamu. E ya maging maganaka, e ya maging mayap ing Dios, uling mayap tamu. E ya maging maganaka ing Dios, uling maganaka tamu. Bayu ta pa meging maganaka, bayu ta pa meging mayap, mayap ne ing Dios. At ing grasya na, ya ing kekatamung daralan, babakalan, ban itamu mipakayap tamu mu naman, ban itamu maging maganaka tamu mu naman. Ing gagawan tamu, itamu mu rin ing makinabang, itamu mu rin ing susulung king kasalpantayanan, king lugud tamu king Apung Ginu. Bayu ta pa meging mayap, mayap ne. Bayu ta pa meging maganaka, maganaka ne. Anya pin, aduan tamu ining grasyang iti, na manatili tamu king kayapan. Amen. Pakabalat kung kapatad, manalangin ta king Dios a Ibpa a malugud karing keyang anak, ban ituru na katamung magsaya king oras ning pamagsaya, at magayunu king oras a dapat magmalungkut. Ngatamu ngan pung manalangin keya, Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Para king balang galamen ning Santa Iglesia, mabiasa la sanang magdisiplina king kerang sarili, kapamilatan ning pamag-ayunu at pamagkolasyun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Para karing pamuntuk ning gobyerno, mabiasa la sanang managutan king karelang sarili, ban keta makiabe lang masanting alimbawa karing atsu lalam da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Para karing kayanakan a makapagdisiplina king karelang sarili at alang-alang king usu, king sintingan at leguan, king masanting dang panlalawe ring aliwa, makapagtimpi la sana king sarili para king espiritual dang ikasaplala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Para kekatamung makatipun keti, makakimut ta sanang mitmung sigasig at tetagan bilang Kristiano, kalupa ning bayung tela at ning bayung alak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meanguna bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, tune Maestro at Talapagligtas, saupan mu keng matampang tuki king kaburian mu, makasuyung mitmung sigasig keka at alupig mi la sana ring matuang e katanggap a pamamaralan ning bie. Ing masanting ming pamibie-bie atagkil na sana ing bie ring aliwa. Ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sang aduan mi, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sang aduan mi, alak, tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi, gawan mu lang ain ing anak mu, at pagkabie na ning tau, king gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sang aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplalat ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung Anak, tegulaling ne ing keyang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Virgen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babaing mala birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Antipona. Ing Dios lugud ya. Ing manatili king lugud, manatili ya king Dios, at manatili ne man keya ing Dios. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramento ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu, parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria, atukyan mi la sana ring keyang bakas, at masolung miyagum king misteryu ning kekang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et sum, benedictum fructum ventris tui. Nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.